daꞈ leh ka tiꞈ te taˇ kuiˬ maˇ mawˇ ceh hawˉ lo, ngaˬ hk'aw shaiˍ ngaˬ ceh tiˉ nawˬ k'awꞈ laˇ naˍ ngaˬ dawˇ meh. Teˇ nyi le ngaˬ lawˬ chehˇ htawˇ, oˇ htaˇ ngaˬ ve haꞈ chaweh ngaˬ htaꞈ le oˇ leh naˍ ngaˬ nyi ma haꞈ jaˇ. Vuiˇ jaˇ-oˬ, te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ehˉ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ-oˬ. Vuiˇ jaˇ-oˬ htawˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ teˇ g'aˇ awˬ nuˇ chaw geh pyawˬ sha chehˇ k'o, yaꞈ piˇ lo nawˬ ha lehˬ k'o, ngaˬ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ kaꞈ nawˬ ponˬ tiˉ hpehꞈ gaˇ. Oˇ htaˇ nawˬ leh ngaˬ nyiˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh ka tiꞈ te taˇ kuiˬ maˇ mawˇ ceh hawˉ lo, ngaˬ hk'aw shaiˍ ngaˬ ceh tiˉ nawˬ k'awꞈ laˇ naˍ ngaˬ dawˇ meh. Teˇ nyi le ngaˬ lawˬ chehˇ htawˇ, oˇ htaˇ ngaˬ ve haꞈ chaweh ngaˬ htaꞈ le oˇ leh naˍ ngaˬ nyi ma haꞈ jaˇ. Vuiˇ jaˇ-oˬ, te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ehˉ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ-oˬ. Vuiˇ jaˇ-oˬ htawˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ teˇ g'aˇ awˬ nuˇ chaw geh pyawˬ sha chehˇ k'o, yaꞈ piˇ lo nawˬ ha lehˬ k'o, ngaˬ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ kaꞈ nawˬ ponˬ tiˉ hpehꞈ gaˇ. Vuiˇ jaˇ-oˬ, te maˇ g'a-oˬ. Ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ehˉ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ-oˬ. Vuiˇ jaˇ-oˬ htawˇ, ngaˬ haꞈ jaˇ ve nawˬ teˇ g'aˇ awˬ nuˇ chaw geh pyawˬ sha chehˇ k'o, yaꞈ piˇ lo nawˬ ha lehˬ k'o, ngaˬ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ kaꞈ nawˬ ponˬ tiˉ hpehꞈ gaˇ. Ngaˬ mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ kaꞈ nawˬ ponˬ tiˉ hpehꞈ gaˇ.